Síðla ás árið 1967 ríkti mikil óanægja meðal fastagesta í gömlu sundlaugunum hér í Laugardal en þær stóðu hérna beint hinum megin við götuna. Því brátt átti að rífa þær og loka þeim og flytja í ný húsakynni. Hér kemur einn baðgesta, hinn kunni íþróttamaður Ólafur Unnsteinsson. Hann kaupir sér miða sem nú kostar 11 krónur, en árið 1908 var gjaldið 10 aurar fyrir fullorðna. Unglingar fengu yfirleitt ókeypis aðgang. Gömlu sundlaugarnar í Reykjavík voru teknar í notkun árið 1885 fyrst með torfveggjum en frá 1908 með veggjum úr hlöðnu grjóti. Þegar þarna var komið sögu árið 1967 voru gömlu laugarnar orðnar afar hrörlegar. Allt hafði ryðgað og fúnað niður þar sem nýju laugarnar skildu brátt opnaðar. En fastagestir gömlu laugarnar voru mjög ósáttir við að brátt átti að loka þeim og jafna við jörðu. Uppkomu hugmyndir að leyfa gömlu laugunum að starfa áfram þrátt fyrir að nýju laugarnar væru teknar í gagnið. Ég sting upp á að flytja þessu upp á Árbæ. Þessu laugir? Já. Og þar getum við átt hann að vísa. Allt það verði ekki erfiður höfuverku fyrir verkfræðingana? Nei. Þetta er hlaðu högnum grjóti og það er ekkert verkfræðileg spursmála. Og mynduðu þá? Þá myndum við fara þanga. Já. Þegar sjónvarpsmenn voru á ferð í gömlu laugunum, skömmu áður en þeim var lokað, ræddu þeir við ýmsa fastagesti þar á meðal Ásgeir Ásgeirsson, þáverandi forseta Íslands, sem kom í laugarnar á hverju morgni og fékk sér sundsprett. Við þessir gömlu er engir brautryðjendur það að heimta breytingu. Við erum ánægðir með þetta. Já, þeir eru komin hérna fyrst, þá voru þetta moldarveggir hérna. Og við hreinsum við laugarnar svona einu sinni í hálfu mánuði og náðum venjulega nokkra ála hérna á botninu sem við gátum selt danskum kaupmannum því að Íslendinga borðuðu ekki svo leiðs mat. Nei. Þeir áttu hvorki humar eða álega neitt og því sem að nú voru mestu sælgetið. Um margra ára skeið hafa fjölmargir góðborgarar Reykjavíkur haft það fyrir síða að byrja daginn á því að heimsækja gömlu laugarnar og fá sér hressandi bað. Og við höfum hitt nokkra þeirra hér árla morguns. Nú svo er því ekki leina að þeim sem hafa kynnt hér máli þykir nýja lögin nokkuð mikið miðu við þarfir íþróttamannana sjálfra, keppnislög öðru fremur. Já, frekar heldur en svona lög fyrir allan almenning til þess að sækja sér heilsubót og útivist. Nei, ég vil ekki skipta þessum lögum hinn, alls ekki. Líst ekki að fá nýtt gólf við þetta og hafa þessar áfram. Og þessi hafði verið mjög góð og mjög vinsæl og hafði mjög indælt að vera hér. Þá er þetta eins og með gömul föt, þau eru þetta alveg útslitið og það er gaman að fá nýtt og fullkomnara. Það er ákvæmlega notalegt að sitja hana yfir í litlu lauginni og að flytja yfir úr henni og yfir í þessi kér sem þeir ætla mannum til þess að hitta sig í nýju lögunum, þannig líst ekki alveg á það. Ég hef nú ekkert verið spenntu við að vera í flýttarna hinn meginn. Nei. Við erum ánægum með að hafa þetta. Eins og sjáu þá er nú náttúrulega orðið óskaplega gamalt að hérna. Já. Einhvern veginn kann ég best mig hér. Já. Ef verst er að við fáum nú ekki sturturnar, þessar góðu sturtur sem við höfum hérna úti. Já. Ég hef hérst fengið þær ekki nýjulega hana. Það er einmitt það, já. En þessi litlu ker, það er svo lítið varðið þá. Já. En hvernig ætli þetta mikla hitamál hafi farið að lokum? Það endaði nú allt þannig að það eru nú held ég allir ánægðir. Og það var nú sérstaklega sambandi pottana, einhver hluta vegna þá voru flestir sem þarna voru fastagestir í gömlugunum vera á móti þessu pottum hérna. En þeir náttúrulega vissu ekkit potta og hefur sennilega aldrei farið í potta. Þetta var alveg nýtt þetta á Íslandi.